Já, komið sæl. Við skulum halda áfram hérna umfjöllun okkar um klasa og ég ætla að búa til hérna klasa sem heitir vektor og tengja hann aðeins við þá umfjöllun sem að er í köflum 11 og 12 í kennslubókinni einmitt um klasa. Þessi klasi, hann á að hjúpa sem sagt ákveðna virkni í svona stærðfræðilegum vektor. Þannig ég geti til dæmis spurt vektorinn hver lengd hans sé, hvernig ég get, ég geti síðan skala vektorinn með ákveðinu tölu, ég geti lagt tvo vektara saman. Þetta er svona helstu atriðin svona til að byrja með allavega sem ég ætla að útfæra og þið kannski geti síðan haldið áfram útfærsluna sjálf til að bæta við ykkur ákveðni virkni. Þannig að mikilvægt er, eins og við höfum talað áður, við erum að fara að hjúpa ákveðna virkni inni í klasa og hjúpunni fæst í því að þar verða gögn í vektornum og það verða einhverja aðgerði sem við getum gert á einstökum tilvikum vektorsins. Og það sem við getum kannski byrjað á að gera er að skoða hvernig myndi ég nota svona vektor? Og ef við segjum hérna aðalfórið byrja hérna, þá myndi ég til dæmis vilja geta gert eitthvað svona, að ég eigi minn breytu sem myndi vektor 1, vekk 1, og ég kalli á smið sem heitir vektor og ég sendi inn í vektorinn stökin, inn í vektorsmiðin, stökin sem ég vil hafa í þessum tiltekna vektor. Og segjum sem svo að ég vilji hafa hér 2,4 og ég ætla að senda það takki eftir ég senda ég er inn sem lista. Þannig ég ætla að búa til hérna í þessu tilviki tvívíðan vektor sem inniheldur stökin 2 og 4. Þetta er svona það fyrsta sem ég vil geta gert. Nú, hvernig útfæri ég þá svona vektor? Ég þarf að, þar að segja hvernig útfæri ég svona klasa? Ég þarf að segja klass vektor tvípunktur. Og í langflestum tilvikum þarf ég einhvers konar initfall er það ekki sem sér að upphafstilla vektortilviki mitt. Þannig að ég er með fall sem heitir init og það er það með þessum sérstakar ítætti að ég er með tvö undirstrik, sé hvora megin við init. Og fyrsta viðfangið hér, fyrsti parametrin er self og í þessu tilviki ætla ég að hafa annað viðfangið er listi sem kemur inn og ætla að kalla bara hérna A-list. Þannig við sjáum það að ég er að senda hérna lista inn sem viðfang nr. 2, munið það að self er sjálfgefi viðfang nr. 1 og listi kemur inn sem sagt fyrir þennan parameter A-list og þá vil ég halda utan þennan lista sem kemur inn þannig að vektorinn geti geymt þennan lista. Og þá er eðlilegt að vektorinn sjálfur eigi sér einhverja breytu, við skulum kalla hana hérna bara elements, það kalla hana elements og það verður þessi listi hér sem kemur inn. Nú þá kemur hérna kannski fyrsta spurningin, hvað í ósköpunum er ég að gera hér með því að setja tvö undirstrik fyrir framan breytunafnið. Og þetta er þessi venja í Python að ef maður er með það sem heitir private tilvikabreyta, þá er hún með tveimur undirstrikum fyrir framan. Hvað þýðir að hún sé private? Það þýðir það að hún verður ekki aðgengileg utan klasans. Ég get þá ekki sagt hér vec1.elements. Og ég vil prófa að prenta það út hérna. Ég var að prófa þetta, hvort ég geti þetta. Ég fæ attribute error, vector object has no attribute elements. Það er að segja utanfrá, kemst ég ekki í tiltekin gögn í vektornum. Og þetta er mjög algeng leið að þegar maður er að hjúpa ákveðna virkni, hjúpa gögn og virkni inn í klasa, þá getur maður gert tilvikabreytur klasans óaðgengilegar með því að gera þar private. Þetta þýðir að hún er private. Það sem raunverulega gerist er það að
að Python breyti nafninu á þessari tilvikabreytu. Á enskunni sagt mangles the name, það sé að ruglar nafninu á einhvern hátt, þannig að utanfrá komist ég ekki í það á þennan máta. Við sjáum kannski muninn, sko, ef ég hefði ekki gert þetta private og haft þetta bara það sem heitir public breyta, svona, og keyri þetta núna, sjáu þið, það gengur. Nú fæ ég hefði mitt hérna 2,4 tilbaka. Það þýðir það að því þetta er public, þá kemst aðalforritið í breytuna með því að vísa í hana, eða svo kemst í hana í gegnum tilvikið, vec1.elements. En ef ég vil koma í veg fyrir það, þá gerir ég hana sérst private á þennan máta. Og þetta er mjög algengt. Og margir raunar sem mæla með því að stýra svona aðganginum af breytum klasa, þess að gera það private og raunar koma í veg fyrir að utanaðkomandi aðrir komist í þær. Og þetta tengist því sem við höfum oft talað um, þessi upplýsingahuld, sá sem er að nota tiltekinn klasa eða tiltekinn fall, hann þarf ekki að vita hvernig það er útfært. Og við erum að einhver leiti erum við að fela upplýsingar með því að gera hluti private. Það þarf að koma í veg fyrir að notandin sem nota klasan okkar geti komist í einstakar breytu þess. Hann eigi raunverulega ekki að þurfa að gera það vegna þess að það sem hann á að nota eru skil klasans. Munið þið, skil eða interface klasans eru þær aðgerð sem að klasin býður upp á og það að vera nægjarlægt fyrir forritarinn sem ætlar að nota klasan að nota skilin. Hann þarf ekki að fara að komast í einstakar breytur í klasanum. Þannig að þá eigum við init fall og sem að kalla er á er það ekki þegar að nýtt tilvik er smíðað. Þegar við köllum að þennan smíð þá verður kallað á init. Nú hvað þurfum við meira hér? Já, síðan sögum við það að við þurfum nánast alltaf, eða það er alltaf mjög góð regla að búa til str fall, svo við getum einmitt prentað út tilvikið. Og það tekur hérna self sem fyrsta viðfang og str á alltaf að skila string. Þannig að það sem ég vil gera hér er að segja, já, skilum bara self elements sem er þá listi en breytum honum í string áður við skilum. Return str af self elements. Sem þýðir þá hér að ég á að geta prentað út þetta tilvik vec1 vegna þess að það verður þá kallað á str fallið ef að það er á annað borð útfært. Og ég fæ einmitt hérna strengin, sjáum við, þetta er strengja útgáfa af listanum. 2,4. Nú fínt, þannig að ég kom með hérna ákveðin skilertæki sem er init og str. Það sem ég vil geta gert meira hérna er að ég vil geta skalað svona vektor. Þannig að ég ætla að bjóða upp á fall sem heitir scale eða scaling kalla ég það. Það tekur hérna self. Hvað gerir það? Já, það þarf að fara í gegnum sérhvert stakk í vektornum, það er að segja frá 0 upp í self elements lengdina á elements. Og fyrir sérhvert stakk þarf það að segja self elements af i. Þess að vísa í ytasta stakkið verður self, já þarna glemdi ég að það vera 200 stygg, elements af i sinnum einhver tala. Og þá þarf ég að fá tölun inn, ef ekki að kalla það bara hérna skalar,
Það er talan sem við ætlum að skala sérhvert stak með, þannig við margföldum hérna með skalar. Þannig að þetta er þá skilgreiningin á scaling falli. Það er ítrar í gegnum sérhvert stak í self elements og margfaldar sérhvert stak með einni tölu, með skalar. Þannig að ef við segjum hér vekk 1 punktur scaling með tölunu, hvað ég var að segja, 3 og prentum síðan út vekk 1, hvernig lítur þetta þá út hjá okkur? 6 og 12 er það ekki. 2 er margfaldar með 3 og 4 er margfaldar með 12. Og aftur minni ég á það að þegar við köllum á falli eins og scaling, þá er alltaf fyrsta viðfangið er self, en það er eitthvað sem við þurfum ekki að skrifa þegar við í sjálfu kallinu, vegna þess að það er sjálfgefið að self er alltaf tilvikið sjálft, þar sé að vekk 1. Vekk 1 er self, 3 er skalar í þessu tilviki. Sko, hérna nota ég lengð lenfallið hérna til þess að finna hverju lengdin á self elements. Kannski er gott fyrir mig að eiga bara lenfall sem hluta af skilunum sjálfum. Og þetta er einmitt eitt af þeim föllum sem er hægt að fjölbinda, eins og það heitir, eða to overload, heitir það ensku, to overload a function. Og ég get sem sagt fjölbundi fall sem heitir len, sem sagt undirstrik, undirstrik, len, undirstrik, undirstrik. Það tekur að sjálfsögðu self sem fyrsta viðfang. Og tilgangur þessa lenfalls er þá alltaf, þegar við erum að útfæra það í klasa, að skila lengdinni á viðkomandi tilviki. Og við í sjálfu sér ráðum því hvað lengd þýðir í tiltæktan klasanum, í þessum tiltæktan klasa. Í mínu tilviki hér, fyrir vektor, þá ætli ég einfaldlega að skila bara lengdinni af self elements. Það væri eðlilegt, er það ekki, lengdinni af vektornum. Þannig að þetta er mjög einfalt fall sem að við fjölbindum, við erum að fjölbinda þetta lengfall og það skila not nýtið sem einfaldlega innbyggða lenfallið. Sjá, þetta lenfall hér er ekki tengt við neinu sérstöku tilviki. Ég er ekki að kalla á þetta með því að nota dot notation. Þannig að þetta er bara standalone fall en innbyggt fall í Python og ég nýti mér það í útfæslunu á þessu lenfalli hér. Og þá get ég einmitt bara í staðið þess að kalla á len hér sem er sjálf sér allt í lagi, en ég gæti þá sagt í staðinn self punktur já, eða bara einfaldlega len, það er eiginlega betra, len á self. Sjáðu, ég kalla á len sem er innbyggt fall í Python með self. Og það sem gerist þá er að Python túlkunni sér að self er tilvika vektor og þá athuga túlkurinn er til fjölbinding á lenfallinu í klasanum. Og svarið er já í þessu tilviki. Ég er búinn að útfæra þetta lenfall í klasanum vektor sem þýðir það að það verður kallað á það þegar ég kalla á þetta innbyggða lenfall í Python. Sem sagt, að kalla á len hér fyrir self þýðir að verður kallað á þetta fall hérna í vektornum. Við sjáum hvað þetta virkar. Já, það breyttist ekkert við þetta. Hvað gerist ef ég hefði ekki útfært þetta lenfall, undirstrik, undirstrik len, í vektor? Hvað hefði þá gerst? Þá segir hún hérna, type error, object of type vector has no len. Sem gefur mér sérstaklega til kynna að ég hafi ekki útfært lengdarfallið fyrir vektor og þar með get ég ekki kallað á þetta lenfall hér. Það er mikilvægt að átta sig á þessu.
Þannig að höfum það svona. Svona var þetta. Nú, fyrst að ég hef búin að útfæra eða fjölbinda eins og þetta, to overload, þetta lenfall hérna, þá get ég auðvitað að nota það líka utan klasans. Ég get sagt hérna, hver er lengdin á vekka einum? Hún er tveir, er það ekki? Það eru tvö stök hérna. Og sko skilin okkar í núna innihalda fjóra aðgerðir, það ekki? Það er einind aðgerðin, það er STR aðgerðin, það er len aðgerðin og það er scaling. Og við erum raunlega búin að hjúpa núna ákveðna virkni, bæði gögn og aðgerðir inn í klasa sem heitir vektor. Takk ekki eftir að gögnin eru raunlega bara þessi stök sem kom inn, við höldum utan um þau. Notandinn, hann þarf í sjálf sér ekkert að vita hvernig er haldið nákvæmlega utan um þau. Sjáðu að notandinn, hann sendi inn lista hérna. Hann segir, ok, upp af stillum vektorinn með þessum lista. En hann hefur í sjálf sér ekki hugmyndum og þarf ekki að vita hvernig haldið er utan um gögnin inn í vektornum sjálfum. Það reyndar vill svo til í þessari útfærslu að það er haldið utan um gögnin sem bara lista. Sem sagt, self-understruck elements er listi. En það er eitthvað sem að sá sem notar klasan, hann þarf ekki að vita að því. Og það er ekkert hér í sjálfu sér sem bendir endilega til þess að sé listi, nema kannski það að þegar við prentum þetta út, þá sjáum við þetta svona. En við hefðum auðvitað geta prentað út á þetta einhvern annan máta. Þannig að allavega hugmyndin hér er svo að sá sem hann notar vektorklasan, hann þarf ekki að vita hvernig gögnir eru geymd innan hans. Nú, ég er komin með vektorklasa, það ekki eftir því að það er engin takmörkun á lengd vektorana hérna. Þannig sem þýðir þá að ég get væntanlega búið til annan vektor hérna. Sér, hvað er maður vekt 2? Hann er vektor þar sem ég er með, segjum, hann er þrívíður. Og þá get ég prentað hann hérna. Og ég get prentað, er það ekki, prófum það, lengdina af vektor 2 líka. Sjá, þannig að klasin okkar, hann er nægilega sveigjanlegur til þess að við getum sent inn raunverulega bara hvaða vídd sem er hérna. Hérna vorum við með tvívíðan vektor vekk 1 og hérna vorum við með þrívíðan vektor vekk 2. En það var eitt fall í viðbót sem að ég nefndi hérna upphafi sem að væri gott að hafa og það er að geta reiknað út lengdina, eða fengið tilbaka lengdina á vektor. Þannig að ef ekki bara kalla það hérna, þá er ég að tala um sko ekki fjölda staka, heldur lengdina í rýminu og í tvívíðu eða þrívíðu rúmi. Og hvernig er það? Já, fyrst alveg náttúrulega það sjálf sem kemur hérna inn. En lengd á vektor, stærðfræðileg lengd á vektor, er þannig að við setjum sérhvert stak í annað veldið, leggjum niðurstöðuna saman og tökum svo kvaðratrót af niðurstöðinni. Það er skilgreiningin á lengd á vektor í svona tvívíðu eða þrívíðu rúmi, eða n-víðu rúmi getum við sagt. Og hvernig myndi ég þá gera það? Já, ég gæti sagt hérna að ég þarf að hlaupa frá nulli eða þá bara hlaupa, ég þarf ekki að segja einu sinni frá nulli, ég get sagt bara frá einum upp í lengdin á self sem að hefði sagt mér það, ég hefði getað gert það líka hér er það ekki, nulli sjálfgefið, fór ég inn reyns lengdin á self og ég sér hver í ítun hérna, þá ætla ég að setja stak í annað veldi og haldi utan það í einhverju summu. Það kallaði hérna square sum. Það er sama sem self element, elements af
í öðru veldi. Og ég vil náttúrulega segja plús sama sem hérna. Þannig ég er að safna upp summunni á það sem að sérhver stak er sett í annað veldi. Þá verð ég náttúrulega passa mig að gera ekki þessa klassísku villu að upphafstilliki summuna, þannig að hún er náttúrulega 0 í upphafi. Og þegar ég er búin að ítra mig í gegnum þetta hérna, þá þarf ég að taka kvaðratrótina af summunni í lokin. Og í stað þess að fara að skrifa eitthvað kvaðratrótafall, þá nýti ég mér náttúrulega það er til fall í math sem við höfum notað áður, sem heitir square root og það tekur þá summuna hérna. Og það er það sem ég ætla að skila. En ef ég er að nota mér hérna math, þá þarf ég að importa það. Þannig að ég gæti importa hérna math hérna uppi. Prófum bara að keyra þetta, sjá hvort að þetta keyrir allavega. Það keyrir það að koma engan syntaxvilla á þetta. Ég er náttúrulega ekki búin að prófa þetta square root fall. En við gætum prófa það hér. Að hver er til dæmis lengdin á vekk einum. Já, hérna vantaði mig svíi lokast. 13,416, þannig að við fáum sko, hvað erum við að gera hérna? 2 í öðru veldi eru 4, 4 í öðru veldi eru 16, þetta er þá 20 er summan og kvaðratrótin 20. Ef við ekki kannski breyta þessu þannig að við notum tölur sem við þekkjum vel. Sko 3 í öðru veldi er 9, 4 í öðru veldi er 16. 9 pluss 16 eru 25 og kvaðratrótin því ætti að vera 5, er það ekki? Keyri þetta. Þá fæ ég hvað? 15. Sem er nú ekki rétt. Hvað er hérna af? Já, byrju, ég var búin að skala hérna vektorinn, er það ekki áður? Þannig ég skalaði með 3, ef við bara tökum það eins út hérna. Gerir þetta aftur. Þá fæ ég 5 einmitt, já. Þannig að skölinu auðvitað hafði áhrif ég var búin að margfalda með 3. Ef við síðan prófum þetta hérna fyrir vektor, fyrir hinn vektorinn. Svona. Hver er lengdin af þessum vektor sem er þrívíður? Það er 3,74. Já, þannig að það sem við erum raunverulega, ef við förum hérna í lokin bara rétti við það sem við vorum að gera, við byggum til klasan vektor, það sem við vorum að hjúpa á hverna aðgerðir og gögn og aðgerðir. Við byggum til ákveðin skil, skilin lýsa sér í þeim aðgerðum sem boður upp á, init, str, len, scaling og lengð. Og við nýttum okkur hérna prívat breytur, element sem prívat breyta sem veldur því að hún er ekki aðgengileg utanfrá. Og við nýttum okkur líka það sem heitir fjölbinding sem er það að nota einhver aðgerð sem er fyrirfram skilgreind eins og len. Og útfæra að gera hana raunverulega aðgengilega í klasanum okkar vektor með því að nota underscore len. Þannig að þetta er það sem heitir overloading. Við overloadum eða fjölbindum aðgerðina len. Og eitt sem að hér ætti að vera í lokin sem ég held að þið ættu nú bara að gera, það er það að þið ættu að útfæra aðgerðina add, sem sagt fjölbinda þessa aðgerð. Þannig að ég geti lagt tvo vektora saman. Þannig að hérna kemur self og svo væri einhver vektor other sem kemur hér. Og tilgangur þessa falls væri það að skila returna new vector which is the result
of adding self and other. Þetta ætti þið að útfæra og það þýðir það að í lokin hér ætti ég geta sagt vec 3 er sama sem vec 1 plus vec 2. Þannig að plusin hérna er þá aðgerð sem hægt er að fjölbinda eða overlóta og hvernig gerum við það? Jú, með því að útfæra fallið add. Og það sem er raunverulega gerist er það að þetta þýðir að það sem við erum að gera er eftirfarandi. Svona. Sjáum við, vec 3 er sama sem vec 1 plus vec 2 er sambærilegt við það að segja vec 1 köllum á add með vec 2 sem parameter. Af hverju það? Það vegna þess að self muniði mappast í tilviki sjálft og parameterin mappast hérna í other. Og þá þarf að skila í þessu falli, semst nýjum vektor sem er niðurstaðan að því að leggja saman einstök stök í self og other.